Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe da pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu deng makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Jose Pepe Ison, Christian Rona Gomez and family, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez, Celi Francisco Seller and family, Ferdinand and Myrna Lising and family. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king aldo dang kebaitan di Merlin Tuason, Maricar Palma, Grace Paredes. Special intention, Leeds Enita David and family, Engineer Jesus Punsalan, Mayor Teddy Tumang, William Mall and Rizalina Tolentino and family, Rereniel Ruiz Bondoc, Teresita Wico, Gemma Lumba, at Ning Torres. Para king malalagwang kapaldanan da ri Megan Centeno, Elmi Ronquillo, Felipe at Corazon Pajardo, Mark D. Kleiner Bayani, Brother Pat Ahos, Feli Ortega, Father Sotero Yutuk, Natividad Perez, Corazon Barrera, Joy Manalo, Belia Trinidad, Mark Antonio, Espiridion Kayanan, Rosel Montemayor, Michael Alfaro, Bianca Marie Santiago, Aida Ocampo, at Sydney Obenario. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Alfredo Senior, Barbara Angel, Ricardo, Florentino Junior, Simeon, Florencia, Rosalina, Erlinda, Felisa, Lady Iris, Victoria, Nelson, Cirila, at ding baldang kaladua king purgatorio. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Mayap a yabak pu, Among. Ating mikakapatad, sisian tala pa ngeni ring kasalanan tamu, ba tang maging karapat-dapat ganap kariting banal a misterios. Ikang Dios a makibalu king sablang lihim at manakit king bage bayu pa mapalyari, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang sulu ning yatu, ing sulung babiebie, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang magligtas karing manalig keka, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ning lugud, pagmulan ning sablang kanwanan, sapan mu keng lumipat ibat king matua ming pamibiebie king kasalanan, painturu king bayung bie ning grasya. Isadya mu ke sana para king ligaya ning kekang kayarian. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Daniel. Atin kanitang lalaking manuknangan king Babilonia a ausan dang Joaquin. Mekapakiasawa ya king metung a babaing milagyuan Susana, a anak nang Hilkia. Malagu ya i Susana, makitakut ya at gagalang king Ginu. Mayap lang tau ring pengari na, at peparagul de i Susana agpang king batas nang Moises. I Joaquin, ing asawa na, mabandi ya. Makapadurut ya ing bale na king malualas a hardin, at karin la maralas mitatagpu at mipupulung ding Judio, uling maragul ing panlalawe ra keya. Iting pibale-bale nang Joaquin, ya ing meging opisina ra ding aduang hues ning balen, at karin la pupunta ring tau neng atin lang piyamanuan keng husgadu. Kanitang banuang ita la mitulduanan hues deting aduang tau. Ila ring amanuan ning Ginu, inyang sinabi na, "Mika dewakan king Babilonia, uli ring makatuang mitulduan hues, uling e la tapat king karelang katungkulan. Mamako la reng tau neng oras maugtu, at kanita ne man mamasyal i Susana king hardin ning keyang asawa." Aldo-aldo, reting aduang hues, akakit deng mamasyal i Susana king hardin at mikalub la keya. Mikaluku itang kapagnasan da kang Susana, at kelingwan da na ing pamanalangin ampon ing katungkulan da antimong hues. Misan, kabang manenaya lang masanting a pamikatagun, i Susana, antimo ing meging kaugalian na, dinatang ya king hardin kambe ring aduang dalagang abe na. Malisangan kanita, inya bisa yang mandilu karin king hardin. Alang aliwang tau karin, nune mu ring aduang hues a manyilip keya. Nganang Susana karing adua nang abe, "Kuanan yu itang pabanglu ampon larung olibo at isara ye ing pasbul, ban makapandilu ku." Inyang meko no ring abe, linwal la ring aduang hues at pintalan de i Susana. Ngara keya, "Makasara la ring pasbul at alang manakit kekatamu. Sabik kaming makisiping keka. Paintulut mu na sana ing buri mi. Nung tanggi ka, ipalto mi at patutuanan mi king ukuman, king makitagpu ka king metung a kayanakan, inya pepalakwan mo ring abe mu." Mengisnawa yang saldak i Susana at ngana, "Gipit ku nukarin ku man magbili, Nung paintulut ku ing buri yu, magdusa kung kamatayan. Nung e ku paintulut, gipitan yu na ku man. Dapot inari ku na king lub ku ing e ku ipaintulut ing aduan yu. Mas buri ku pa ing gipitan yu ku kesa king mikasala ku king Dios." Kanita, kinulisak yang masikad i Susana, dapot kinulisak la naman ding aduang hues laban keya. Milai ya ing metung karing hues at biklat ne ing pasbul. Inyang dimdam ding kasaup king bale ing gulisakan king hardin, memalagwa lang linub king pasbul katalindikan ning hardin, ban lawan nung nanu ing milyari kang Susana. Selita ring aduang hues ing gewa rang istorya laban kang Susana. Inya mebigla la ring kasaup king bale king karelang dimdam, uling balu ra king e na daptan Susana ing makanyan a bage. Itang kabukasan, inyang makatipun no ring tau king bale nang Joaquin ing asawa nang Susana, dinatang la ring aduang hues. Makasadya la king marawak dang planung miyatulan yang mate i Susana. King daramdaman ding sabla, ngarang minye utus. Ausan ye i Susana, ing anak nang Hilkia at asawa nang Joaquin. Dinatang ya i Susana, kambe ring kayang pengari, ding anak na, at kamag-anak. Menangis la ring pamilya na, at pati na ring sablang atyu karin. Kanita, tinalakad la ring aduang hues at timpak do ring gamat da king buntuk nang Susana at pisyag ing sasandali ra laban kang Susana. Kikyak ya i Susana at makalawe banua, uling manalig ya king Ginu king kabubusalan ning keyang pusu. Ngara ring hues, "Lalakad kami kanita king hardin, inyang ing babaing iti linub ya kambe ring aduang babaing abe na. Sera ne ing pasbul ning hardin, at kaybat pepalakwan no ring abe na. E malambat, linwal ya ing metung a kayanakan a lalaki ketang pisasalikutan na, at ya ampon i Susana migkera lang misiping. Atyu kami kanita king metung nang suluk ning hardin, at inyang ikit mi ing marawak a daraptan da, lepitan mi la. Ikit mi la king aktu, dapot e mi ya ikwang arakap ing lalaki, uling mas masikan ya kekami. Memulayi ya, biklat ne ing pasbul, at tinakas ya. Ikwa mi yang arakap ing babaing ini, at kitnan mi ya nung ninu itang lalaking ita. Dapot e ne buring sabian kekami. Tutung-tutu ing sasabian mi kekayu." Meniwala la ring taung atyu karin, uling pikabaluan la reting hues bilang pamuntuk at hues ning balen. Inya inatulan deng kamatayan i Susana. Uli nita, menangis yang e mu nanu i Susana at ngana, "O Dios alang angga, a makibalu king sablang lihim at manakit king bage bayu pa mapalyari, balu mu king e tutu iting sasandali ra deting hues laban kanaku. Ngeni mate ku king kasalanan a e ku depatan." Dimdam ning Ginu ing panalangin nang Susana. Inyang darala ra ne ketang lugal nung nu re paten king taid ning Dios, migsalita yang masikan ing metung a kayanakan a lalaking mipalagyuan Daniel. Ngana, "E ku bisang mikapakibatan king atul yung kamatayan kaniting babai." Linawe re ngan at ngarang kinutang, "Nanu ing buri nang sabian?" Miglibutad ya karela i Daniel at ngana, "Kabalen kung Israelita, tune na kayu waring mangmang inya inatulan yang kamatayan iting babai a e kayu pa mu ginawang pamanyasat at pamanimbang king katutuan? Kailangan ulitan ing pamaglitis, uling alang bitasang katutuan king sinabi da reting aduang saksing hues. Memalagwa lang migbalik ding tau. Ngara ding manimuna kang Daniel, "Me keni, makiluklukan ka kekami, at anti na ning mipagkaluban kang kabiasnan a kalupa ning karing makatua, saupan mu keng matul king karampatan a paralan kaniting pisasabian." Nganang Daniel, "Pikawanyan yu la reng aduang wesaren at siyasatan ku lang liwas-liwas." Inyang apikawari ra na la, inaus neng Daniel ing metung at ngana keya, "Matuang talapanyapat marawak, ding mismung kasalanan a kekang depat karing mengalabasan a panaun, ilang dinakap keka. E la makatuliran ding kayatulan a pepabal mu, uling ding alang kasalanan, ilang perusan mu, at ding mikasala, ilang pepawalan mung sala. E na wari sinabi ning Dios, 'E ye atulan kamatayan ing taung alang kasalanan at mayap a tau'? Ngeni, nung tune pin ikit mu ing bibintang mu laban king babaing iti, sabian mung tutu, nukarin lalam dutung mu la ikit king aktu?" Pekibat na, "King lalam ning dutung a mastik." Nganang Daniel, "A karin, makataya ngeni ing bie mu kapamilatan ning pakibat mu, uling pisyag na na ning Dios karing anghel na ing atul para keka at mapidua ka." Linaut de itang wes at kaybat inawad nang Daniel king idala re keya ing aliwa pang wes. Inyang atyu ne, nganang Daniel keya, "Ika, anak na kang Canaan, e na ka anak Juda. Mebihag ka king leguan ning babai, at melinlang king marawak nang nasa ning kekang laman. Balu mi na ngeni nung nanu ing pemanyapat mu karing kebabaynan ning Israel. Pematakutan mu la, ban apanusigan mu ing nasa mu. Dapot ing metung karing kebabaynan ning Juda, e na ayamyam ing panusigan na ka. Sabian mu ing tutu. Nukarin lalam dutung mu la ikit king aktu ing babaing ini at ing kalaguyu na?" Nganang mekibat, "Lalam ning dutung a ensina." Nganang Daniel, "A karin, makataya ing bie mu uling malaram ka naman. Manaya ne ing anghel ning Dios kambe ning keyang tabak ban pamiraswan na kang mangalati." Uli niti, kinulisak lang masikan ding sablang taung atyu karin at pinuri re't pepasalamatan ning Dios a magligtas karetang manalig keya. Dekap do ring aduang wes. Uli nang Daniel, mipatunayan lang malaram king mismung amanung pepalwal da king asbuk da. Depat ding tau iting depat ding wes karela. Inatulan dong kamatayan agpang king aduan ning batas nang Moises. Inya king aldo mu ring ita, miligtas ya king kamatayan ing taung alang kasalanan. Ing amanu ning Ginu. Agyang karing libis a mapanganib karin ku dumalan, e ku numanu balang, uling ika ing kakung katambayan. Agyang karing libis a mapanganib karin ku dumalan, e ku numanu balang, uling ika ing kakung katambayan. Ing Ginu yang pastul ku, nanu pa ing kailangan ku? King dikut a malabung, karin na ku papagpainawan, at king makapasno danuman, karin na ku daralan. Pagkaluban na kung bayung sikanan. Agyang karing libis a mapanganib karin ku dumalan, e ku numanu balang, uling ika ing kakung katambayan. Tatayran na ku king dalan ning katuliran, agpang king keyang pengaku. Agyang karing libis a mapanganib karin ku dumalan, e ku numanu balang, uling ika ing kakung katambayan. Ing pamarug mu't tukud, ilang kaku babie sikanan lub. Agyang karing libis a mapanganib karing ku dumalan, e ku no manubala, uling ika ing kakung katambayan. Misasadya yang pamangan arapan ku king mismung akakit ding kasalang ku. Buntuk ku king laru, keya yang lalanyan. Tula ku, e makanyan-kanyan. Agyang karing libis a mapanganib karing ku dumalan, e ku no manubala, uling ika ing kakung katambayan. Pawang ing kayapan at lugud, ilang mamantabe kanaku, kabang mabie ku, at king bale ning Ginu, manuknangan ku, king kapilan pa man. Agyang karing libis a mapanganib karing ku dumalan, e ku no manubala, uling ika ing kakung katambayan. Ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, Ginu Jesus. Payinggulut kayu karing kekong kasalanan, uling ing pamag-ari ning Dios malapit na. Ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, ligaya't kapurian keka, Ginu Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Pasibayu migsalita i Jesus karing tau, ngana, Aku ing sulu na ning yatu. Ing tutuki kanaku, e ya lumakad king dalundum, nune mikasulu yang babie-bie. Ngara ding Pariseo, Ika mu ing patutu tungkul king sarili mu, e tutu ing sasabian mu. Pekibat nang Jesus, Agyang aku ing patutu tungkul king sarili ku, ing pamipatutu ku katutuan, uling balu ku nung nu ku menibat at nung nu ku munta. Dapot e yu balu nung nu ku menibat at nung nu ku munta. Mamatul kayu agpang king pamanatul tau, dapot aku ala kung atulan ninuman. Agyang munye kung kayatulan, ing atul ku katutuan. Uling e mu akung dili ing mamatul, nune aku at ing Ibpang mitubud kanaku. Makasulat king kekayung kautusan, king matanggap bilang katutuan ing pamipatutu ding adua katau. Patutu ku tungkul king sarili ku, at ing Ibpang mitubud kanaku, patutu ya naman tungkul kanaku. Nya kitang da, Nu ya karin ing Ibpa mu? Mekibat i Jesus, E ku balu, ni e ye balu ing Ibpa ku. Nung balu yu ku, balu ya naman ing Ibpa ku. Sinabi na lang Jesus deting amanu king lugal a pibaldugan ain kabang tuturu ya king templo. Dapot alang dinakap kang Jesus, uling e pa dinatang ing oras na. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Sa ikalimang linggo ng Kuaresma, Lunes, no? Ito po ang ating mga pagbasa. Pinagsama ang dalawang babaeng inakusahang adultery, no? Yung first reading, si Susana, inakusahang adultery, no? Nakilaguyo, no, sa ibang lalaki. At ito namang gospel ay ganun din, isang babae, dinala sa Panginoon, inakusahang nakikiapid, yun pala yung tamang, ano, nakikiapid, no? At napakaganda po ng dalawang istorya. Yung unang istorya, siyempre, inosente si Susana. At ing inayan ng Diyos na siya'y mapahamak. At pinapakita lang dito na nililigtas ng Diyos ang mga inosente. Sinasalba niya ang walang kasalanan. At sa gospel, mas makikitang kadakilaan ng Diyos. Hindi lang mga inosente ang kanyang gustong iligtas, maging ang mga nagkakasala at mga guilty, tulad ng babae sa ating ebanghelyo, no? Sa ano, parang talagang guilty ito, no? Pero ganun pa man, nakagawa ng paraan ang Panginoon para siya'y isalba sa kapahamakan at sa masamang tangka nitong mga nagdala sa kanya. Siguro, ganun pong mensahe sa atin ngayong panahon ng Kwaresma. Wala namang inosente sa atin eh, sa harapan ng Diyos. Tayong lahat ay nagkasala. Pero ito yung kalooban niya na walang mapahamak kahit isa man lang sa atin. Hindi niya, sabi nga ng Banal na Kasulatan, hindi niya kinagagalak na mapahamak at maparusahan ang isang nagkasala, kundi ang ito'y magsisi at magbalik loob at maligtas. Kaya tayong lahat po, anuman ang nagawa nating kasalanan, no, ito ang hangarin ng Diyos sa atin. Hindi niya ikatutuwa na tayo parusahan niya, kundi tayo'y maligtas sa nakaabang kaparusahan sa atin. Samantala, ito rin pong ebanghelyo, meron ding kakaibang ginawa ang Panginoon. Hindi lang niya niligtas yung babaeng guilty, kundi binuksan din ang kaisipan ng mga nagdala sa kanya, na sila rin ay makasalanan tulad ng babae. At siguro ganun din po tayo sa tuwing tayo'y nagpaparatang, nagduduro sa iba na sila'y guilty, no? Baka kailangan mag-soul searching din tayo. Kasi tayo rin naman ay guilty. Kaya dito po ay parang pinakonsensya ng Panginoon yung ibang mga, yung mga nagdala sa kanya na dapat hindi lang nila tignan yung babae na nagkasala, kundi tignan ang kanilang sarili. Sabi nga po, pag nagduduro ka sa iba, pag nagduduro kang ganyan sa iba, tignan mo yung daliri mo. Yung isa nakaturo sa iba, pero tatatlong daliri ang nakaturo sa'yo. Kaya sa tuwing hinuhusgahan natin, o kaya naman tinitignan ang pagkakasala ng iba, huwag nating pabayaang huwag tignan ang ating sarili. Kasi baka mas guilty pa tayo kaysa sa hinuhusgahan natin. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon ang mga kahilingan, tayong lahat na sa harapan ng Diyos ay walang malinis, lahat tayo nagkasala, at tayong lahat ay nangangailangan ng kanyang awa at pagpapatawad. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, patibayan mu sana ing pamipatutu mi keka." Ginu, patibayan mu sana ing pamipatutu mi keka. Para king Santa Iglesia, bina ya sanang makilalang kayagum nang Kristo, ba neng apakilala ing Dios karing sablang tau, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, patibayan mu sana ing pamipatutu mi keka. Para karing sablang tatang ding pamilya, maging larawan no sana at wangis ning kekatang Ibpang atyu banua, ban keta ding karelang anak, abalu re ing Dios kapamilatan da, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, patibayan mu sana ing pamipatutu mi keka. Para karing liligaligan da, pauli ning mayap dang pamibie-bie. Ibili ra sana ing sabla rang kapanaligan king Dios a migligtas karela. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, patibayan mu sana ing pamipatutu mi keka. Para kekata ngan, ing kekatang beluan king Dios, ala sanang patugut miraragdagan kapamilatan ning susulung tang pamamie pansin king ing binyag, gewa na katang mabie templo ning Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, patibayan mu sana ing pamipatutu mi keka. Ngeni, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, itubud mi ing kekang Espiritu, ban ituru na keng makakilala kang Kristo, at kapamilatan nang Kristo, akilala ra ka. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu ing daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung kasaplalan, king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ngening daratang keng kambe ning tula ban pagmasusyan ing misteryu ning Eukaristia, adaun mi la sana keka ring pusung mipadalisayan king pamagpenitensya ning katawan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Ing pamailasan ning kekang Anak, minie sikanan para ipasiag ning meto yatu ing pamangabus karing sabla. Arapan ning kekang kamalan, kulang la ring amanung yapse ring kekeng dila para king lugud mung mayupaya, a meyakit kapamilatan ning krus. King krus mibulalag ing kapatawaran karing tau. King krus migtagumpe ing Kristong pinaku ra. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne, binie ne karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Ginu, king kekang krus at pamanyubling mie, tinapus mu kami. Ikang talapagligtas, ikang talapagligtas, ikang talapagligtas ning yatu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Papa, at i Florentino, kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manayang subling mie, lalu na di Norma, Florentino, Junior, at Russell. At ding ala pang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose keng esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king banal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus, a mibuk king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Anting mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ning malugud at maganaka tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. nuan tamung kimbiran na kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot sakis me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapamilatan ning grasya ning kekang sakramento, lalu mi sanang tapat atukyan i Kristo, at miras kami king ligaya ning kekang kayarian. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. At uling halos 4 years na po yung lockdown, ating pagdasal yung mga pumanaw dahil sa COVID, no? Yung meron tayong memorabilia doon. In memories na sa mga pumanaw dahil sa COVID. Kaya, ipagkalub mi ngana ing kapaynawan karing sablang kapatad ming miyawan na bie pauli ning COVID-19, O Ginu, ing alang anggang sala, sumlad sa karela. Mipaynawa la ngan sana king kapayapan. Amen. Ding kaladua ra, ding kaladua ring sablang tapat a meko na, kapamilatan ning pakalulu ning Dios, ipaynawa no sa king kapayapan. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, o meta nang ini luguran tayung Dios at ing kapara tamung tau. Salamat king Dios. Dakal pung salamat, mayap a oras, gandang araw, marami pong salamat. Okay, next. Diyan po pa rin yung connection. Papalinis ko lang ang